Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан вежарий ду-кх вай. Вай гулдеш дерг хӀун ду? Вежаралла ду, Дела цхьаъ вар ду. Берриге Дала пайхамарш, элчанаш бахкийтар хьикмат хӀун дара? АллахӀ Дала берриг элчанаш бахкийтина цхьана хӀуманна тӀехь, шариӀаташ бес-бесара хилла церан. Яъни, хӀора а пайхамаро хьакхайкхош долу шариӀаташ и къоман юккъахь, элчанаша, уьш бес-бесара шариӀаташ хилла, ши ламаз деш берш хилла, Ӏуьйрин-суьйрин деш берг хилла, тӀаккха бедар тӀе нажас кхаьчча, и бедар тӀера и хадайина меттиг дӀаяккха езаш хилла, масала, шен Ӏибадат дан кечйинчу меттигехь бен Ӏибадат дан ца мегаш хилла, и шай-шай бес-бесара шариӀаташ ду массо а пайхамаршкахь, элчанашкахь. Амма уьш берриге цхьаьна тухуш дерг цхьа хӀума ду, и хӀун ду? Тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар ду иза. АллахӀ цхьаъ варх кхета везаш ву стаг. Вай фитратехь Дала вай хьакхуллучу дийнахь дуьйна, вай ненан кийрара ша охьадиссош дуьйна, ша цхьаъ вар тӀехь охьадиссош ду вай Дала. Массо а да, тахана вайна гуш волу керста а, тахана вай дай араваьлла волу мостагӀа а, ша верг ша дуьнен чу волучу хенахь АллахӀ цхьаъ вуй хууш дуьнен чу ваьлла. Иза Мухьаммада хьабахуьйту, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «كل ولد يولد على الفطرة». ХӀора бер дуьнен чу долуш, дуьнен чу долуш фитрат тӀехь, яъни АллахӀ цхьаъ вуй хууш дуьнен чу долуш ду массо а бер. «فإن أبواه», оцу беран дай-наний, «يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه», я цуьнан дас-нанас яхӀудаш бо уьш, яъни цуьнан гондахь болчу гоно, я насраниш бо царах, я мажусиш бо царах цӀарна Ӏибадат деш, я буддисташ хир бу царах, я коммунист хир ву, я атеист хир ву царах. Яъни оцу гоно хьалакхиор ву иза. КхидӀа цаьрга ладоьгӀуш шен хьекъал кхиош ву и стаг. Тахана вай хӀун ду шуьга ала, лераме бусулба вежарий? Массо а меттехь болчаьрга боху вай. Вай къомах, ца къомах дац. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», Дала ма боху шух лераме верг шен гергахь, шех кхерар дукха дерг ву боху. Къаьмнашций, тайпанашций къастийна дац шуна Дала. АллахӀ Дала вай вежаралла юкъадуьллучу хенахь, Сухайб Синани. Сухайба, масала, кхуза агӀонера хилла, масала, элчанца лелаш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Салманул Фарси Персера хилла. Билал Хьабаши, Ӏаьржа догӀу Хьабашера хилла. Амма царна юккъахь долу вежаралла муха хилла? Цара олуш ма ца хилла, хьо Ӏаьржа ву олуш ца хилла, хьо хьенех-минех динчера веана, хьо Византера веана ву, хьо Фарси ву олуш ца хилла цара вовшийн тӀехтухуш. Амма Салман Фарсичо хӀун аьлла? Нах шайн тайпаналлашца, къаьмнашца кураллаш еш дӀахӀиттинчу хенахь, ша хьенех ву, хьо минех ву, хьо муьлха ву, Салман Фарси аьлча. Шен да-нана ислам дин ду-кх аьлла Салман Фарсис. «أنا المسلم», со бусулба ву-кх аьлла цо. «ليس لي أب سواه». И ислам доцург кхин да вац шуна шен. Шечул гӀоле тайпа шу дуй цхьанна? Яъни, бусулба ша хилчахь, ша уггар гӀоле вац иза. Тайпаналлашца вай къастош дац. Дала делахь а, ша шу къаьмнашка, тайпанашка декъна шуна, шуна вовшийн шаьш довзийтархьама, вай вовшийн уьйр хилийтархьама. Оцу хьикматан Дала тайпанашка, къаьмнашка декъна вай, амма дерриге вай цхьаьна тухуш дерг ислам дин ду, Дела цхьаъ вар ду. АлхьамдулиллахӀ, оцу Далла хастам бу вай вежарий бинчу. Тахана хӀокху дуьнен чохь массанхьа вай дуьйцург хьакхеташ болчаьрга кхайкхарца боху вай, хӀора бусулба стагана тӀехь ду-кх ша Ӏачу меттехь хӀара Мухьаммад дин ша хаза гайтар, хӀунда аьлча Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шен вежарий ду аьлла дера. Тахана вайна цо ша ваша ву бохуш хилчахь, вайна там болуш дуй те, лераме бусулба вежарий, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, садикъул амин, тешаме бакълуьйш волу Мухьаммад аьлча бен вевзаш ца хилла волу. Яъни, Маккахь муьлххачу хенахь Мухьаммад вевзий шуна аьлча, муьлхарг вуьйцу аша? Садикъул амин вуьйций ахь? Бакълуьйш волу тешаме кӀант аьлча. Оццул бакълуьйш хилла, забаренна цкъа пуьчаш буьтуш ца хилла шуна. Оцу Мухьаммад вежарий вай хилча, вайна там болуш дуй, ледара хӀумаш ду-кх вайгара дийлар. Бакъ ду, вай адамаш ду, вайгара къинош дуьйлу шуна, вайгара гӀалатлонаш юьйлу шуна. Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла: «كلكم ذوو الخطأ». Шу дерриг гӀалатлон дайш ду аьлла. Яъни вайгара дийнахь-буса гӀалаташ дуьйлу аьлла. «وخير الخطائين التوابون». Амма оцу гӀалат буьйлучарах шух дика верг мила ву хаьий шуна? Тоба деш тӀевоьрзуш верг ву шуна. Вай дийнахь-буса Деле гечдар доьхуш хила деза. Вай вовшийн дагадовлуш хила деза. Ша Ӏаш волчу меттехь, мехкахь, ша Мухьаммад ваша вуй хууш хила веза. ХӀунда аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша ву ма боху хьан ваша. Тахана цо хьо шайн ваша вуй аьлча, и вац олуш хилча, мел хьекъал доцуш хила везара иза стаг. Амма вай хӀорамма тӀелоцу цуьнан ваша хилар. Алхьамдулиллах, Мухьаммад вежарий ду вай. Амма Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна товр дарий вай ледара хилча? Дацара, валлахи. Лераме бусулба нах, тахана массо а дуьнен чу декъаделла, даьржина мехкашкахь лелаш ду вай. Вай ерриге а ойла Дела цхьаъ вар тӀехь цхьаъ хила деза вай. Вежараллица дерриг цхьаъ хила деза вай. Амма Ӏамош долу Ӏилманаш вай бес-бесара ма ду. Цхьаъ цхьа Ӏилма Ӏамош ву, важа лоьрийн Ӏилма Ӏамош ву, важа биология Ӏамош ву, важа медицина Ӏамош ву, важа кхин, кхин, кхин. Массо а Ӏилманашка хьашт ду шуна вай. Валлахи, ду вай массо а Ӏилманга хьашт. ХӀунда аьлча, хӀорамма шен лазам болболчохь дийца деза, вай лазар ду шуна иза Ӏилманаш кӀезиг хилар. Массо а Ӏилма хьашт ду шуна вайн. Цхьа а Ӏилманах вай кӀелхьардовла, хӀара вайна оьшуш дац аьлла, дӀататта йиш йоцуш, Ӏилманашка хьашт ду шуна. Делахь, цхьа а пайде доцуш Ӏилманаш хуьлу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун олуш хилла: «اللهم أعوذ بك من علم لا ينفع». Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх сайн пайде доцучу Ӏилманах. Пайде доцуш долу Ӏилманаш вайна хаьа.